utakmica, ludilo je stanje. Treći stana sa 8. kata, zamisli buraz da nam izbornik Dalić pokuca na vrata. Na stolu su pive, kocke si dresna svima nama, svi smo izbornici, tko će igrati danas, dilema je prava. Matanović ili nek desno igra Krama, ko će kome odigrati pas, kao da se pita sada samo nas. Nema Coca-Cole, samo Badel vino, gusti sok, pokoja smotana sarma ili menka, kojoj isteko je rok. Predobra je tekma bila, napetost nas slomi, vidi našeg Modrića kako loptu goni. Kad igra hrvatska reprezentacija, sve u glavi gori, koja prezentacija. U ime oca i sina, neka gori tribina. Lijevo desno ko nas ima, lijevo neko ko nas ima, lijevo neko ko nas ima. Gdje ima nogometa, tu i nervoze ima, gdje ima vatre, tu i dima ima. Za Hrvatsku navijaju od Tokija do Rima, kada pobjeđujemo sve je dobro, kada ne onda ništa nam ne štima, svaka akcija drama. Svi vićemo ajde sine, stanom par kvadrata pretvorili u tribine, u to dođe žena s posla, sva se nešto pjeni, kažem sudbina nacije sada je na meni. Ona uzme torbicu, promrlja nešto na usta, ja samo viknem dečki ajmo dalje, situacija je gusta. Mi smo prava struka, samo nek se igra Joe Luka, možemo biti treneri Manchestera, Prelupa ili Hajduka. Od silne pive već nam je svima muka, ako dođe slučajno do promjene ovoj navijar, rasplaće se država, bit će totalna banana. Kao karikatura od slika našeg Titanika Nika. Narod smo sa 3,5 milijuna izbornika. Natoči još po jednu, nije smak svijeta ako fulamo pobjedu. Ako padne gol, ti nas neće spasit, zato nemoj dernjavu i navijanje ugasit. Svi smo izbornici, mi sve znamo, drugih puno bolje, Guardioli šutalo moraju igrati u obrani tamo dole. Ko treba igrati, ko na klupi igra bolje, znamo uvijek sve, a rezultat oči naše kolje. Prozivamo taktiku, vićemo na sam glas, šta bi napravio Zlatko Dalić da sjedi između nas. Kockasti dres se znoji, srce lupa jako, kad krenu penali nije nama lako. Nacija diše skupa, cijeli narod gori, 90 minuta u jedan život se pretvori. Pa neće valjda to. Svi pametni smo pa što jer kad igra Hrvatska, svi znamo mi, od Rosijeda do Birtije, stručnjaci smo svi. Pa neće valjda to. Nema nazad, buraz, nema nagrad broj, jer kad krene himna i kad srce zatrese, zbog kokasnog dresa sve jako nas ponese. Kad se igra tekma ja samo zamolim da se ne psuje, ali nogomet jako volim. Jebi ga!